بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من بات على ظهر جداء». Цхьана къонахчо буьйса яьккхахь тхов тӀехь, тхов тӀе а ваьлла дӀавижира иза, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун тхов боху аьлча, шена гонах дӀа хӀума а йоцуш болу тхов буй, цу тӀе а ваьлла и дӀавижахь. فوقع, оцу тхов тӀера чу а воьжна, и лахь, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, فقد برئت منه الذمة, боху. Цо гойту аьлча, ларло боху хьоьга. Ма вижа боху хьоьга тхов тӀе, если оцу тховна гонах дӀа хӀума яцахь. Масала, хьо чехка машен хехкан воьдуш. Чехка хехкина машен. Кхераме йолу скорость эр ду-кх вай. Кхераме йолу скорость хьо хьалавелла-кх, хьо велла-кх аварийна. Хаалахь, Делан Ӏуналла йоцуш хьо велли. Делан Элчано боху иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Масала, красный летта лаьтташ ю, хьо хьавеара. И красный цвет ца ларош, хьо дӀа а вахана, я хьо велла, я ахь кхин вий. Нахана зулам де ахь, Далла Ӏеса а хила хьо, хьо лахь нагахь санна, Делан Ӏуналла йоцуш велла-кх хьо. Дала Къуръан чохь хӀун боху: «يا أيها الذين آمنوا», боху Дала. ХӀай иман диллина нах! «خذوا حذركم», шайн ларбалар хьаэцалаш боху. То есть ларлолаш боху. Цундела лардала деза вай. Вай ларлой, вай Дала лардийр ду. Вай лар ца лой, вай Дала лардийр дац. И маьӀна ду иза: «فقد برئت منه الذمة», Делан Ӏуналла кӀелара дӀавер ву и боху. То есть и ша лар ца велла, оха и лар ца вира тӀаккха боху Дала. И ша ларвеллахьара, оха ларвийр вара боху. И боху маьӀна цуьнан. Веза волу Дала Ша массо а вочух лардойла вай. Дала декъал дойла вай.